Okay, welcome back, everyone, all the participants and panelists and Professor Wilkins. Thanks for joining back to the session. So from here, we'll move on to the panel discussion. Before we start, let me introduce our panelists for today. After I introduce each panelist, it would be grateful if you can unmute and say hello for a few words. Thank you so much. So we'll start with Mr. Naoya Besho, the President, CEO of Kyoicho Strategy Research Institute. キューチョ戦略研究所の別所でございます。よろしくお願いします。キューチョ戦略研究所というのは、ロビーイングをやってる、珍しい会社だと思ってますので、今回は、そういう視点からもお話しさせていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。Thank you, Mr. Besho. Mr. Masaki Hosaka, Partner and Chairman of the Managing Board of Nishimura Nasahi. 皆さん、おはようございます。西村朝日法律事務所の保坂正樹と申します。本日は非常にエキサイティングな催しにお招きいただき、参加させていただいて本当に光栄に思っております。大手法律事務所、日本初の大手法律事務所という観点から積極的に議論に参加させていただければと思っております。よろしくお願いいたします。Thank you, Soga Sensei. Mr. Ryu Umezu, Partner of Anderson Mori and Tomasine. 皆様、おはようございます。アンダーソン・モーリー・トモツネ法律事務所外国法共同事業パートナー弁護士の梅津でございます。本日はどうぞよろしくお願い申し上げます。Thank you very much, Mr. Umezu. Mr. Yuto Matsumura, Managing Partner of Mori Hamada and Matsumoto. おはようございます。森浜田松本法律事務所の松村優斗と申します。本日は東大とハーバードの、そしてウェストローのこの企画に参加させていただきまして大変光栄に存じます。私自身ウィルキンズ教授のリーダーシップのプログラムを受講したこともあり、本日議論に参加させていただくことを大変楽しみにしております。どうぞよろしくお願いいたします。Thank you, Mr. Matsumura. So next is Ms. Miki Sakakibara, President of Japan In-House Lawyers Association. はじめまして、榊原です。本日は、トムソン・ロイターの皆様、このような機会をいただきましてありがとうございます。ウィルキンズ教授のご講演に、大変感銘を受けました。どうぞよろしくお願いいたします。Thank you, Ms. Sakakibara. Thank you very much. And next is Mr. Masayuki Tamaruya, Professor, Graduate Schools of Law and Politics and Faculty of Law, the University of Tokyo. 浜田正幸でございます。おはようございます。今日はウィルキンス教授と、パネリストとして参加できること、日本を代表する実務家の方と一緒に大変光栄に思っております。私自身は研究者ですので、今日は勉強するために来たつもりでおりますが、できるだけの貢献をしたいと思っておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。Thank you, Mr. Tamaruya. Thank you very much. So next is Mr. Takayuki Matsuo, Partner of Momo, Matsuo, and Namba. 桃松尾難波法律事務所パートナーの松尾孝之と申します。この度は大変光栄な機会にお招きいただきましてありがとうございます。私は法律事務所のパートナーとしてクライアント企業にホームサービスを提供するとともにクライアント企業に出向して法務部の中の人というふうになる経験もいただきましたし、また慶應義塾大学ロースクールや学習院大学等においてですね、学生の法学部の学生、法科大学院の学生の教育にも非常勤講師として携わらせていただいております。本日は何卒よろしくお願いいたします。Thank you, Mr. Matsuo. And last but not least, Mr. Jason Hall, Senior Vice President and Chief Legal Officer of Renaissance Electronics Corporation. Thank you, Young. Hajimashite, Yoshinegeshimasu. For those of you who do not know Renaissance, we are a semiconductor solutions provider that help power and including the brain power in a lot of your electronic devices. So including automobiles, tablets, personal computers, even going back to the family computer days. A lot of our solutions are in the electronics that you use each and every day. Nice to meet you.
Thank you very much, Jason. Appreciate you joining. So, thank you everybody for those introductions. And now let's dive in, and I'll hand it right over to Professor Wilkins from here. Over to you, Professor. Thank you, Young. Thank you. And thank you really for assembling. I mean, this is like the Olympics of legal profession with the gold medalists all around, senseis all around. So I'm here to learn as much from you as I'm sure you will learn from me. And it is wonderful that you've assembled this great panel for the hundreds of people who are in our audience today. So Bejo Sensei, I would like to start from you because you have a very interesting perspective. You work with a lot of different companies around Japan, and you see the lay of the landscape. And I want to start just with a general question to you. Did what I described as being the kind of priorities of CEOs of companies, their concerns, did that resonate with you about what you see in your clients in Japan? はい、ご質問ありがとうございます。かなり似通っているところはあるというふうに思っています。私どものその会社のクライアントはどちらかというとスタートアップが多いというところが、特徴ですけれども、スタートアップの CEO もですね、同じような視点を持っている。ただ、やっぱり他の会社も同じだと思うんですけれども、CEO に適切なその情報がですね、集まってきているのかというのはかなり課題かなというふうに感じているところです。で、適切なその情報、分析の結果がですね、CEO に渡らないと、正しいジャッジメントができないというところがあって、その情報の伝達と、リーガル部門の役割というのが、私の関心事項の一つにもなっているというところです。Thank you very much. And Jason, if you don't mind me calling you that, because I think you and I are the Americans on the panel, although your Japanese is way superior to mine. But you are in the role of general counsel, and you're a very interesting. Both it's a company that is actually, as you stated, has been around making electronics and the brains of electronics for many years, but obviously a company that thought that it was perhaps important to bring in a new and different voice to be the chief legal officer. And I wonder if you could tell me a little bit about how that journey is for you, and kind of particularly, if you don't mind saying a little bit about where you were before you came into this role and what you've seen as the evolution of the general counsel position in Japan. Sure. Thank you, Professor Wilkins, and happy to provide some of these stories. I will say you have an uncanny ability to have your finger on the pulse of what we're going through as a global legal community. And a lot of the points that you hit are either things that we've been tackling for a while or on our short list of things that we're working towards. Just a brief background about myself. I went to Northwestern Law, went to practice IP litigation at Morrison & Foerster. So that means I was doing big Silicon Valley company fights and disputes over IP rights. So my background wasn't commercial agreements and trades, it was IP litigation and being on the front lines to resolve those disputes. I went in-house to Renaissance back in 2015 to start to learn the commercial side, right? So I had this desire to learn more on the business side and to take those skills from the IP litigation world and translate those into commercial business principles. And our company was thirsting for someone to do exactly that, right? To provide maybe a more complete suite of solutions that's not just one area of expertise, but that's looking at the whole chessboard and being able to provide the best support for our business partners. And I have to thank my management team for their trust and desire to go along with me on this tidal wave of change in our organization to become more global and to put me in the right position to help ask the right questions to enact the change. If I may just hit a few points, Professor Wilkins, on what we've been working on to kind of turbocharge
this change, as you're saying. I would say the first is our mindset as a legal team is we are service providers. So the same as you've said of law firms and the alternative service providers, we are in the same boat, right? All three of us, all three of those groups are service providers. The only difference is we're closer to the business and we have the first chance to lose their business, right? So we are there, we have a chance to create those relationships and partnerships, but we have the first chance to lose them as well. And so our team is very focused on how do we drive value for the company, for our shareholders, and for society at large. And as Professor Wilkins said, our roles and responsibilities go way beyond defining a particular contractual term. So our job is to understand the business, understand the issues that are the business risks that are present in that business, and then to help, kind of like a doctor helps a patient, put in place the best workout regimen or protections for these commercial transactions to help our team be more successful. And this creates a cycle or a loop of further customer support or client service requests, right? So as you build those relationships in your organization, you solve those problems with a business-minded approach, you will see many more people waiting outside your metaphorical door or your virtual Zoom meeting room, asking for the same treatment, right? The same approach. And so that's really the kind of snowball that we're trying to create in our organization and roll downhill, which is, kind of embracing this business-minded mindset, understanding that there's a lot of things we have to do to make our organization ready for that. And I'm happy to discuss that later as we go through the discussion. Thank you, Jason. That's so helpful. Thank you. Sakakibara-sensei, you have an opportunity to see across the kind of in-house legal function. And I'll just share a personal anecdote, and maybe that'll help with this question. I came to Japan, probably about 8, maybe almost 10 years ago, and I spoke to the Japanese In-House Lawyers Association, perhaps the association that you are the lead on. And I felt a lot of dissatisfaction among those lawyers about whether they were getting the same opportunity to play the kinds of roles that Jason has said. And of course, Jason's company is very, it's multinational, it's outward facing, they have a USGC. I wonder how you see the evolution of the role and what are the challenges that Japanese in-house lawyers are facing in being able to play the kinds of roles that Jason is speaking of and that I was speaking of earlier.はい、ご質問ありがとうございます。簡単に組織内弁護士の、データについてまずご紹介をさせていただきますと、日本は弁護士が約全体で43,000人。その中で、インハウスロイヤーといいますのは、今、3,000人弱、6.5% しかおりません。で、私どもの団体、ジャイラには、そのうち2,000人ぐらいの方が加入をされているわけですけれども、今、日本では、インハウスロイヤーは問題に直面しているんではないかっていうご指摘なんですけれども、今日のウィルキンス先生のご発表にありました通り、ガバナンスを強化していかなきゃいけないとか、リスクマネジメントで新しいビジネスどんどん対応していかなきゃいけないとか、それから企業価値っていうものもどんどん社会正義っていうというような観点で見ていかなきゃいけないっていう、そういう変化で、リーガル部門の特にジェネラルカウンセルの役割がどんどん高度化して、しかも分野も拡大をしているっていうのは、日本でも全く同じです。で、法律的にもコーポレートガバナンスなので、もっと女性を入れなさいとかですね、そういった要請もある中で、おそらく難しい面があるとすると、日本の、ジェンダーギャップって120位で、意思決定層は
高齢の男性ばかりであるということで、変化をしよう、何か変えようとしましても、全役員の OK を順番に取らないといけないとかですね、実際非常に難しいわけです。で、インハウスロイヤーも企業に入ってきたのはまだまだ最近ですので、企業の中では女性と同じように、マイノリティ的な立場なわけです。ですので、やっぱり発言力がまだまだ若い人の場合はない。それがだんだん数が最近増えてきていて、数によってその存在感とか、処遇も含めて上がってきています。ですので、例えばそのコロナ前と大きくは変わらないですけれども、加速をしてですね、日本はハンコとか紙とか対面とか、今までのそのビジネスモデルも全部リモートワークするには変えなきゃいけないって言ったときに、新しいことを変えようというと、この機会しかないだろうということで、法務部門の人は非常に頑張っていますし、実際にも変化ができている。そういうことは推進できていますし、その、ジェネラルカウンセルの役割というものも、自分たちがこういうアメリカのような状況を見て変えていかなきゃいけないっていうだけではなくて、そういうガバナンスコードが今年6月にも変わっていて、やはりそういう要請があるので、経営陣もご本人たちがやりたいと思っているかどうかは別として、やらなければいけないという状況に追い詰められていると。なので、ジェネラルカウンセルの人たちは、そういったものをうまく利用しながら、法律事務所の方や外部のリソースっていういろんな選択肢を使って、自分たちもやっぱりそういうスキル、先ほどその放送教育で、ジェネラルカウンセルの人はコアなことは能力としてスキルとしてあるわけですけども、そもそも異文化コミュニケーションであるとか、リーダーシップとかっていうのは、ロースクールや司法研修所では全然身についていないわけですね。だからそういった足りないところを、外部の、リソースも使いながらやっていくということかなと思います。で、もう一点ご紹介すると、上場企業3400社ある中で、女性役員は2500人しかいないんですね。だから 6.2% しかいないという。目標値 30% っていうその海外の国からすると、そこも非常に遅れていますけれども、それもガバナンスコードなんかで何とかしなさいと。今は中核人材も女性の管理職を増やしなさいと言われてますので、インハウスロイヤーやガバナンスジェネラルカウンセルの役割の増大だけではなくて、そういった点も全部その前に進めやすい環境が少し整っているかなということで、私自身はリーガルを志す方にとっては、とてもいい分野で、発展をしていくだろうと思っております。以上になります。Thank you so much, Sakikabara Sensei, for raising that important role around gender diversity, because this is happening all over the world. We see in Goldman Sachs, just for example, said that it will now not support any IPO. My friends in the startup industry, Besho Sensei, they will not support an IPO that has an all-male board of directors. We see legislation in places like the Netherlands and Sweden that requires female participation. And here, even in the United States, we're seeing major investors, even for major companies, saying that we must have gender diversity on the boards. So this is a very important issue that you raise, and one that is challenging every legal profession around the world, but my guess is an important challenge here in Japan. And as you say, this also goes to the role of in-house lawyers, because it turns out that in-house lawyers is also a place where female lawyers are going, and therefore having an opportunity to rise within companies. That's certainly what we see in the United States. The in-house legal departments are far more diverse on a gender perspective than the law firms are. And the lawyers, the female lawyers who are rising to senior levels inside companies and inside legal departments are using that leverage to press for more gender diversity in law firms.
So it's a very important point, and I didn't want to go on too long, so I didn't talk so much about it, but I'm so glad that you raised this important point here. Let me use that as a bridge to talk to my friend Hosaka Sensei from one of the most important law firms in Japan and in the world. And we have 3 or 4 of the top law firms in the world represented right on this call. But I wonder, how are you seeing the difference in your clients from when probably you started practicing law? You and I, you're younger than me, but we're roughly contemporaries, where you were speaking directly to the CEO. Now you're speaking much more likely to the general counsel, or your lawyers are speaking to the general counsel. And I wonder, how are you seeing these priorities coming from the in-house counsel in Japan to your law firm? はい、ありがとうございます。保坂でございます。今いただいた質問についてなんですけども、私、平成元年、日本で言うと平成元年、1989ですね。激動の時期に弁護士になりました。で、その時から、当事務所の発想自体は、お客様に単に法律的な知識、それの当てはめを提供するだけじゃなくて、ビジネス、取り巻く環境、で戦略、そういったものをどういった形でアドバイスできるかっていう基本発想が大事だというふうに育てられました。で、そういう中でも、M&A の、すごく増大した時期とかも経てきていますけれども、今日、まさに今、先ほど、ウィルキンズ教授らが紹介していただいた、あと他のパネリストの先生が言っていただいたような流れの中で、当事務所もですね、より法務部だけではなくて、トップレベル、トップマネジメントレベルでの早いタイミングからのですね、関与。で、それによって、企業がやられることを戦略的、ビジネスも、取り込んだ上で行う。そういったようなニーズが高まっている。他方、そういうところにこそ、法律事務所っていうのがサービスを提供していかなければいけないのかなというふうに思っております。Thank you. Yes, no, I know that this is something all the great law firms are feeling, and I know that yours is responding. Matsumura Sensei, first of all, it's so good to see you again. And let me ask you, I asked Hosaka Sensei from the client point of view, but now I want to ask you from the talent point of view. What are you seeing in terms of the young lawyers who are coming into your firm, and what are they looking for, and how are you responding in your law firm to try to, keep and recruit these talented young women and men? Thank you, Professor. Yes, legal talents is the most important asset for us. And as you have described, they are elevator assets, so they're quite volatile. So retention of this, professional is indeed very challenging. I will try to answer to your question based on my following experience. First, as my experience as 7th year managing partner of a law firm that always seeks best talent in the market. Second, as a former visiting professor at Todai, where I was exposed to many bright and aspiring students. And third, as a US student at Harvard Executive Program, which I'm very proud of. So let me switch language from now on. まずですね、採用という観点では、日本の法曹界の最大の問題点というのは、やはり業界の魅力をちゃんと若い世代に伝えられているかどうかっていうことだと思っています。で、これは大学院生とか学部生にとどまらず、中学生、高校生を含めた、そういった次の世代に対して、我々の業界の魅力を伝えていく。で、今、教授からご紹介のあったようにですね、我々の業界自体、時代の変化とともに、柔軟にその対応して変化しているんだと。それから非連続的なイノベーションも可能なんだっていうことをですね、これは事務所の壁や、あるいは組織の垣根を越えて、業界一体となって伝えていくっていう必要が、あるんじゃないかというふうに思っています。プロモーションが非常に大事だと考えています。で、次にですね、リテンションっていう観点で見たときには3つあります。
まず業務の効率化っていうことと、それからその人材の開発ということと、それから自己実現の体感っていうことだと思っています。で、まず業務の効率化については、これは言うまでもなく人工知能やリーガルテックへの投資、また外部リソースの活用っていったものを通じて、入ってきた弁護士たちにですね、法律論、あるいは課題解決の戦略、そういった策定に集中できるような、そういう環境を整えてあげることが必要だと思い、今我々もそれに取り組んでおります。それから2つ目の人材開発についてですけれども、これは物理的な接触のみならず、オンラインツールも含めて、密な署内のコミュニケーションを促進し、また、法律の知識、あるいは実務の知識だけではなく、例えばリーダーシップっていうようなことだったりとか、あるいは業務の拡充、クライアントとの接し方、あるいは業界全体のその方向などについて、トレーニングを提供するってことが必要だと考えています。これによって、個々の弁護士の成長を担保し、また放送としての彼らのキャリアというものを継続するモチベーションというのを高める必要があると思っています。そして3番目に、この実現というところですけど、教授もおっしゃってた meaning and purpose っていう話なんですけれども、これはプロボの弁護士会活動や国際交流活動にとどまらず、事務所内の例えば SDG の対応だとか、D&I の促進だとか、あるいは採用活動っていったところに彼らを関与させ、また諸外の諸活動への参加推進を通じて、次世代の弁護士がですね、早い段階で自己実現を体感できると、そういう環境づくりが必要だと考えています。で、彼らは先生がおっしゃったようにですね、やっぱり早い段階から自分がプロフェッショナルであると自覚と、それから将来の希望というものを持つ必要があると思っていて、我々が体感したようにですね、10年下積みをして頑張ればいいことがあるというのではやはり遅いと、早い段階からそれを体感させる必要を感じています。そして最後にですね、3つ目のポイントとしては、業界内での人材流動化っていうものが重要と考えています。これは、ローファームから企業、官庁、組織内弁護士への転身をより促進するだけではなくてですね、コンサルの方々、研究者の先生方、企業経営者や、その行政幹部の方々、また組織内弁護士の方々からですね、そのローファームへのパートナーっていうのの起用も進めるべきだというふうに考えています。こういったリボルビングドア的なですね、ものを通じて、より時代に対応したサービスが我々も可能になり、また教授も指摘されるようなイノベーションというのも可能になるんじゃないかというふうに考えております。So this is my initial reaction to your questions, Professor. Thank you. That all of these are such big challenges, and I'm not surprised that my terrific former student is wrestling with them. But you know, at some level, these have to be worked out by the partner managing their own teams. And so, Umeza Sensei, you are, of course, you have roles in leadership, but you're also someone who's thinking day to day. How are you going to manage this new world of work? And I want to ask you a question that every lawyer that I talk to here in the United States is facing with their teams. How much do they require them to be in the office? How much are they allowed to be now working from home after everyone worked from home for, you know, maybe the last 15 months? I went into my office for the very first time just 2 weeks ago, since March 2020. And that's changed the expectations, particularly among the young people. And yet, here's one of the big challenges. If some people are in the office, but some people are not, and they're not all together at the same time, how do you create the kind of team environment that creates excellence? And how do you make sure everyone is having a similar kind of experience? I wonder how you're thinking about that as you think about kind of your practice on a day-to-day basis, because these are the questions you're going to be asked. Thank you, Professor Wilkins. 梅津でございます。私どもの事務所では、コロナの問題が起きる前からですね、所属弁護士の、働き方の自由、これを拡大する方向での
取り組みをいろいろとしておりました。そのために IT に対する投資を、多額の投資を行いまして、各弁護士が事務所以外、オフィス以外の場所で、パフォームする、完全にパフォームできるというような、体制づくりを進めておりました。で、これは実際に我々の仕事は、今は少ないですが、ビジネストリップも多いわけでして、出張中も普通に仕事ができるということをとても重視してきたということがございます。なので、今回の昨年からの、日本でも緊急事態宣言が何度も出ている状況の中で、我々の取り組みとしては、基本的には各弁護士の判断、自由を尊重するということを行ってきております。その中で、クライアントサービスにおいて、最大限良いものを提供できる。この限りにおいて、事務所に来なくてもいいということをやってます。で、あとは各パートナーの判断や各依頼者のニーズによるわけなんですが、少なくとも日本では、クライアントからですね、弁護士をオフィスに出勤させろというような、それを示唆するような間接的な、要求というのはないと理解しております。で、またさらに正直に実態を申し上げると、出勤の自由を認めながらも、実際にオフィスに来ている弁護士はかなり、多いと。だいたい半数程度は、昨年から現在に至るまで、出勤しているのではないかと考えられます。特に、パートナーの出勤率は高いです。私自身はほとんど在宅勤務はしておりません。正直に申し上げますが。そういった中で、アソシエイトの先生方を含めてチームがパフォームするために、逆に言いますと、パートナーが、負担を、受けていると。自分が責任を持ってより働くことで、チームのパフォーマンスを維持するということがあるんじゃないかと思います。で、最後に一つだけ補足しますと、ウィルキンス先生がおっしゃられた、依頼者の持続可能性や社会的正義を理解するためには、我々自身の、持続可能性、サステイナビリティ、ソーシャル、ジャスティスを、重視しなければいけないということを、もともとやってましたが、昨年からさらに加速しております。で、我々は、今年から、外国法共同事業ということで、日本法以外の、資格を持つ弁護士をパートナーとして迎え、かつ、パートナー以外も、日本法の資格の弁護士と外国法の資格の弁護士を完全に平等に取り扱うということを始めております。あと、署内において、サステイナビリティとダイバーシティ&インクルージョンの、委員会を設けまして、署内の弁護士の、働き方も含めて様々な取り組みを行っております。そして、榊原先生がおっしゃいました通り、日本の法律事務所の最大の問題は、やはりパートナー弁護士の中の女性の割合が極めて低いことだと考えております。これは、将来必ず、現在も取り組んでおりますが、時間はかかるものの、必ず、我々としては、乗り越えていかなければいけない問題と考えております。以上でございます。ありがとうございます。Thank you very much, Umeza Sensei. And you make two very important points I just want to flag and we'll come back to for the group. One is, it turns out that
if you look at who's in the office and who's remotely, it's all the partners are in the office, and a lot of the junior lawyers are not in the office. And that's a question, how long is that sustainable? You know, to have that division between the senior lawyers in office and the junior lawyers at home. I hear this constantly. And the second is, and I'm not surprised because the tradition, the public service tradition of Bengoshi in Japan has been some of the highest in the world. And now I think Japanese lawyers are realizing they have to embrace a broader idea of public service around sustainability, around diversity, around inclusion, all the things that you said. And it doesn't surprise me that a great law firm like yours and the others here are beginning to think, how do we create an institutional presence for that? That's something perhaps we'll come back to, but a very important point. Matsuo Sensei. So Umeza Sensei has talked a lot about the challenges he's facing and what he's hoping the environment he's going to create for young lawyers. But I wonder, how do you think about the young lawyers who are joining you? Do they understand these things? And is there more that the law schools could do to help prepare the students who are going to come to join you to be able to work in the way that Umeza Sensei really set out? And I know because you have both connections with the law schools as well as obviously as a practicing lawyer, I wonder, how do you think about that? Before I ask my friend from Todai what they're doing, how do you think as you sit in this place between practice and teaching, what should young lawyers know? Thank you very much, Professor Wilkins. And for the convenience of the audience, I would use Japanese, but for the translators and Professor Wilkins, I post my answer in English by the chat. So please look at the chat for English. はい、ここからはですね、日本語で説明させていただきます。私はですね、お客様であるですね、企業のですね、ご好意のおかげでですね、日本初の事案にですね、継続的に従事させていただくことができております。そういう意味でのですね、法律事務所のパートナーとしてそのような事案に従事させていただいているという立場で、ウィルキンス教授のおっしゃるですね、若い弁護士として、補完的能力、ウィルキンス先生のおっしゃる、コンプリメンタリーコンペティシーズですね、こういうものを習得すべきだと。私が理解するところによると、競技の法律以上のことを学び、そういうことを学んで初めてですね、様々なものが絡み合う喫緊の課題が解決できるんだという点についてですね、強く賛同するところでございます。実際のところですね、ますます多くのクライアントが単なる競技の法律を超えるですね、ところの支援をですね、我々の法律事務所に対して求めているというところにあります。ですので、その通りでございまして、補完的能力というのは非常に重要であり、どこかで必ず教えられなければならないというふうに考えております。じゃあ問題はそれがどこなのかということになるわけですけれども、その前にちょっとですね、私の具体的な事例をご紹介したいと思います。私はですね、企業のクライアントのための公共政策関係の案件に従事してまいりました。その際はですね、公共政策のコンサルタントと共同して、クライアントがですね、直面する公共政策の問題を解決してきたということになります。例えば、どのようにですね、社会や規制の枠組みを変革するかといった内容でございます。そしてその経験に基づいて、実務経験に基づいて、私は今ですね、慶應義塾大学のロースクールにおいて、公共政策法務の授業をですね、非常勤講師として教えさせていただいております。東大ではないのはとても残念でございますが。これはですね、未来の法律家のためにロースクールにおいて競技の法律以外の能力を教えることの重要性を示していると考えております。一点ですね、ウィルキンス教授およびパネリストの皆様とディスカッションしたいポイントというのは、こういう競技の法律でない問題というのをですね、ロースクールで教えるべきか、
それともいわゆる OJT、オンザジョブトレーニングとして法律事務所で教えるべきかです。私の理解では 100% ロースクールでもですね、100% 法律事務所でも、それは正解にはならないと思いますので、正解は多分一部ロースクール、一部法律事務所なのだと思いますが、一体どの部分かというのがポイントでございます。試験がですね、明確にあるわけではないんですが、ちょっとだけ私の考えをですね、披露させていただきますと、私実はですね、弁護士になる前、ロースクールに行っておりません。東大の法学部のおかげでですね、このようなことが可能になりましたことを感謝しております。そしてこのようなですね、補完的能力、先ほど、非常にですね、例えば情報に関する補完的能力とか、公共政策に関する補完的能力が重要だということを申し上げました。こういう補完的能力は、私自身がですね、法律実務のプラクティスに従事し始めてから、弁護士資格をいただいてからですね、具体的な、例えば情報関係のケースに取り組む中で学ぶという方法をとってまいりました。結果としてはですね、国家試験に合格して、例えば情報セキュリティスペシャリストの資格をいただいております。多分、今回は国際的なですね、シンポジウムですので、日本のロースクール制度とアメリカのロースクール制度、これは間違いなく違うんだと思いますが、補完的能力のトレーニングにおいてですね、私自身の日本の経験からすると、法律事務所の方が大きな役割を果たす可能性があるんじゃないかという点について言及したいと思います。ただもちろんですが、私はこの点に言うとオープンでありまして、プロフェッサー・ウィルキンズのご知見をお借りしたいと思います。以上でございます。Well, thank you. I think I need to learn from you, my friend. That is a really fabulous answer, but it's a wonderful way now to turn to my academic friend, Professor Tamanuro, to say, how is Todai approaching these issues? You see the world changing. I think every single one of our great lawyer panelists have commented on how things are changing, how the demands of clients, the world is changing, social justice, sustainability, all of the issue stakeholders, the complementary competencies, and that puts a lot of stress on legal education. And in Japan, as I know, legal education has already gone through an important transformation with the creation of kind of new independent law schools, but there still is the undergraduate faculties of law. And I wonder, how are you thinking as a faculty member at one of the greatest universities in the world, how are you thinking about these issues? ありがとうございます。東大、日本の大学がどう変わっていくかというのは本当に難しい問題ですけど、まずは東京大学としては、このシンポジウムをホストしているこの先端ビジネスロー国際卓越大学院プログラムというものを持っていて、そこで、研究と教育、両面でその、法学と、社会科学、さらには、理系の、科学も融合した、そういった、教育研究をしていこうということを、試みているというところですね。それで、その、別所先生、松尾先生にも話に来ていただきましたし、保坂先生、松村先生にも、客員、教授という形で来ていただくということをしています。で、今日の、プログラムもまさにその、ウェストロー、様のその、協力をいただきながら、またプログラム自体には様々な企業の方にも協力をしていただいてということですね。で、このプログラムには、その修士と博士を一貫したその、教育、そこに社会経験を取り入れて人材育成するということも、していますので、まさにそういった形で、取り組んでいるということです。ウィルキンス教授のお話のように、この将来を大きく見据えて、で特にそのエンピリカルなデータに基づいてというところ、これは本当にこれから、東大としても、取り組んでいかなければいけないということなので、今日の、ご講義は本当に勉強になる講演だったと思っています。で、その上で、私自身の、試みということで、一つちょっとお話をしたいと思いますけれども、やはりその、教育の場面における多様性というのは非常に重要な問題になってくると思います。私が東大に来たのは、実は去年なので、私まだ東大に入りきれた気もしないんですが、その私が東大に来る前には、
立教大学というところにいましたけれども、そこで、英語でやる授業というものを増やそうという試みをしています。で、来年度から始まるということになりますけど、ゆくゆくはその英語だけで、学部の学位を取れるようにしようということをですね、国際化、英語という、そういうことはもちろんありますけれども、同時に教える人と、学ぶ人、もちろん英米の、英語がネイティブの人が、入るということも大事ですけれども、日本語がネイティブでない、日本語が喋れない人を広く教育の中に取り込んでいく、英語がネイティブでなくても入れるように、そうすることによって、やはり多様なバックグラウンドの人が教え、多様なバックグラウンドの人が学ぶ、そういう場を作るということは、やっぱこれから大事ではないかなというふうに思っています。東大でも、今まで、アメリカやイギリスでトレーニングを受けた先生に、授業もしてもらってますけれども、現在、ベルギーとかフィリピンとかオーストラリアから、その先生に来ていただいて、やはり多様な授業をできる状況が、整ってきているというふうに思っていますので、今度は、学生の側もどんどん多様化していって、新しい変化というものに、様々な取り組みができるような、そういった環境を作れればいいなというふうに思っているところです。で、それをどういうふうに具体的な内容に落とし込んでいくのかっていうのは本当に難しいところでして、やはりその法学部で法律を教える。で、伝統的にはその放送の資格を持たない人もかなり輩出をしていた。で、そういった人が日本の法務部というものを作っていたというところがあります。で、他方で、ロースクールからは、基本的には弁護士資格を持って、そのプラクティスに入っていくわけですけれども、そこでも、今日お話にありましたように、大小の法律事務所に入るというだけではなくて、ジェネラルカウンセルとして入っていく。そういった、パターンもできていく。そういったところで、じゃあどういう、先ほどのお話だと、コンプリメンタリーのキャパシティというものをつけていくか、これ本当に難しい問題なんですね。で、私は現在ではまだ、答えは持っていませんが、先日、ジェイソン・ホールさんと話をする機会がありまして、こういった悩みについていろいろお話をさせていただきました。従来の法務部のあり方と将来の、ジェイソン・ホールさんが体現するような、要するに法的な資格を持って、ジェネラルカウンセルとして入っていく、そういった法務部のあり方ということを学ばせてきましたし、同時に私の悩み、要するにこれから大学の教育から多様なプラクティスの世界でビジネスとインテグレートされたそういった形での法的なサービスの提供、それをどうするかという、その悩みにいろいろ共鳴していただいて、同時に様々なアイディアも提供していただいたということなんですね。後でもう少し具体的にお話できるかもしれません。あるいはジェイソンが話をしてくれるかもしれませんけれども、アイディアを共有しつつ、教える側の多様性という意味では、研究からスタートした人、あるいはさらに実務でも様々な経験を持っている人と共に教える、そういったことも増やしていくことが大事かなというふうに思っております。松尾先生がロースクールと実務、どちらがというふうにおっしゃっていました。これは本当に難しい問題ですけれども、大学というものがその両面を融合できる、そういった場を提供するということも大学の一つの重要な役割かなというふうに思っています。すみません。私ちょっと話しすぎましたが、先生方の、あるいはウィルキンス先生の知見、いろいろいただければというふうに思ってきております。どうぞよろしくお願いいたします。You did not talk too much. Those were really wonderful remarks, Professor Tamori Jamuru, and thank you very much for your comments. I just want to pick up on a couple of things that you said, because they are, I see this happening in other parts of the world, and I think it would be fantastic if it happened in Japan. So we are seeing these, I'll just call them sort of global law schools being created. So the Jindal Global Law School in India,
or the Peking School of Transactional Law, a division of Beida in China, or Busarius in Germany, or Bocconi in Italy, or FGV in Brazil. We're seeing law schools which are attracting both very excellent students within the country, but also excellent students and faculty outside of the country. Some of them are taught partially in English, some of them are taught all in English. It's not to say that everything should be taught in English, but I think your point about bringing together people from around the world, faculty and students together, is a critical thing if we're going to think about creating a globally fluent legal profession. And to me, that's, if you talk about complementary competencies, global fluency, being able to relate and work together with people from different cultures, different backgrounds, different legal systems, different traditions, is one of the most important things that we could do. And so to the extent that that's something you're trying to think about and trying to help to build, whether in Tokyo or in your prior university, I think that is a really important thing for Japan, because part of what gets in the way of people coming to Japan is there are a few people like Jason who have the beautiful Japanese language skills, but if they don't, they tend not to interact with Japan, and instead they interact with other countries where they're able to connect in an easier way. So I think that's really important. The second thing that you said is, and this goes back to Matsuo Sensei's very important comments, it can't be either on the law schools or on the learn on the job. It has to be a combination. And we need, I sometimes say to people, there's a debate in legal education, all of you know, which is some people say we need more theory and less practice, and other people say we need more practice and less theory. I think we need more theory and practice. And what we need is a theory of practice. What is practice today? How do we think about it from a distance, right? Which is hard for practicing lawyers to do when they're in the middle of it. This is something I think academics can be very helpful at, but they're only going to make a good theory of practice if they have practitioners to talk to. So you talking to Jason, or you talking to all the other terrific lawyers on this call. And then we need practice informed by theory, which means that practitioners need to be connected to academics. So one of the things that we do at the Center on the Legal Profession is every event that we do, every class that I teach, I bring practitioners in to share their knowledge and experience, and to hear and to listen from students and academics about how they're thinking about these issues. And it's only by bridging the gap between theory and practice that I think we can make progress on these challenges that we have today. And so I'm going to start just at Jason, since he said you had a conversation and you might have some ideas. Can I go back to you? And then I'm going to go to Sakikabara Sensei and ask her how she thinks about sort of generally the in-house profession. But please, Jason. Yeah, no, great, Professor Wilkins. And I think you already, again, kind of anticipated a lot of the comments and discussions that the professor and I had. But just to highlight a few, I think, of the key points, I think it's partnering the great strength of the Japanese educators and professors and teachers now and combining that with the practitioners. So I think you were really careful in the way you described that, Professor Wilkins. It's not replacing, right? But it's leveraging both, because I think each has a different perspective and a different way in which they teach and educate. And I think bringing those two types of disciplines together really increases the quality of the education
in that specific classroom, but also educates both of us, right? The practitioner is more educated and connected with how new students are being taught, and that professor is more educated regarding what's happening in the practice and the pain points. So I thought that was an excellent point to highlight. It's really this leveraging the strengths and weaknesses of both teams and really kind of putting together an overall more complete solution. The other part that you highlighted that I think is very important is the diversity piece. And it's not just lip service to being able to like appreciate different cultures, but it's really the different way in which the law applies in these different regions, as we all know. So, you know, in for example, in Mexico, there is no apparent authority, right? Apparent authority is someone is held out as someone who could sign a contract. In the US, we have apparent authority. So if someone says they're a VP or something important, they're holding themselves out as signing that contract, and we can enforce that on the company. But in some countries, that's not true, right? You even if someone holds themselves out as having apparent authority to sign that agreement, the fact that they don't have it in their bylaws to sign that agreement can make that whole agreement null and void. And so the process by which you review signature authority and how to implement the protections for your company and contracts greatly differs on each country that you're doing business in. And one challenge that we have as global companies is you can't really have a legal person on site in every country that you do business, right? Because Professor Wilkins highlighted this point earlier about the challenges to be more efficient and cost sensitive. And so as a legal function, we have to provide great support, but at a very reasonable and appropriate cost to our suppliers. And I think school is a great way to help us create that awareness, right? That understanding that there could be differences out there that legal members need to study. And then the other piece is, how do you implement, how do you act upon those issues that you identify? And I think that gets to the digitization and the use of legal tools and other solutions like Practical Law and others that are on the market to help us make better decisions. And the professor and I spoke about using those tools in a class with students, right? So students should be in an environment where the skills that they are learning are not the law completely, but it's how to identify the issue and then how do I go solve it, even though I'm not an expert in this area. And sometimes that will be looking at an online resource or a tool. Other times that will be calling someone, right? Knowing a law firm or a partner that you trust and you can quickly pick up the phone and get a quick response. And those skills are the ones that we hope to teach all of our students, right, in-house and outside, to be able to kind of quickly adapt to the needs of the business, because it's always changing and we're really never an expert in everything we do. We just develop those skills or that toolkit to be able to kind of keep learning and growing. And one last point I just want to highlight, a huge headwind that we have here is the passage rate for the bar in Japan. So and the professor and I spoke about this at length, we can talk about these great classes, right? Like a great contracts class, a great corporate, kind of a global law class, all of these things. But if students are terrified of passing the bar after law school and they feel like, even reasonable studying and diligence won't let them pass the bar, we won't get them to join that class that's partially English. You won't get them to be excited about the contract law class because it's not tested on the bar. And they've spent 7 years now developing these skills to try to take this bar. And I think there's a big pressure that they have there. So again, we can build a better environment to teach and learn. We're all working on this, but we have kind of this big headwind in the background, which is, what do we do with the bar passage rate? Is what should be on the bar, right? And how do we, create an environment where students are not terrified to study things that are not on the bar, right? We want them to study these other business-minded skills that will make it tremendously successful for them later, right? So the return on investment for a contract drafting class in law school is like 10 times the cost of that student's time in that class. But if they're choosing between that and a class that helps them get a little closer to passing the bar, it's a difficult situation for those students to work through. And so I don't have an answer to that, but I
Professor and I both spoke about that at length, is we can do some improvements, we can make good progress, but we have to talk about the 8,000-pound gorilla in the room and what that could do to the future legal generation. And Jason, you're talking in a world in which they've already reformed it from 3%, which is where it was when I first started studying the Japanese bar. And I'll just tell you, for better or for worse, I said this to my students yesterday when I taught my first class. I said, this is not a bar review course, and you should be very happy it's not, because we're going to talk about all the complicated issues that are not answered by the black letter rules or amenable to a multiple choice exam. And I have the luxury to do that because even the hardest bar exam in the United States is the California bar. Maybe Jason, you took it, which has a, 55% pass rate, Yep. And even now with the reforms in Japan, maybe it's, 15%. So it's a big issue. But Sakibara Sensei, I want to ask you, because one thing Jason said, and I want to use this kind of, and then I promise I'm going to go to my law firm friends. Being an in-house lawyer is a different kind of lawyer than being in a law firm. And there are similarities, but there are real differences in your relationship with your clients, the kinds of judgments you're asked to make, the kinds of decisions you're asked to make. And yet nothing in legal education and very little in law firms prepares people for the in-house role. And I wonder, maybe as you're thinking, what would you like to say to my law firm friends? You have the top law firms in all of Japan sitting here. What should they be doing both to prepare some of their lawyers who may end up moving to an internal legal department, or to better serve your clients? What is it you'd like to say to them? ご質問ありがとうございます。日本はその修習生の時に、法律事務所に行く方や裁判官やみんな一緒に過ごす期間があって結構一体感があると思うんですけれども、今は1年生から新卒で企業に入る人もいます。ですけども、やっぱりその法律事務所からの中途採用の方も多くてですね、半分以上はそうだと思うんですけれども、いくらそのジェネラルカウンセルや法務部門の役割が増大をしても、結局中核部分ができないとダメですので、そこはその教育的な部分も非常に期待をしていますし、企業に入るとですね、その法律部分以外のことをやらなければならないっていうこともあって、法律的なところはやっぱり事務所にお願いをしなきゃいけないとか、法律事務所以外のところもそうなんですけれども、コンサルタント的な機能をローファームが持ってくれれば、それはワンストップで、ジェネラルカウンセルだと、あそこにも頼み、ここにも頼みというふうにしなければいけないわけですね。で、それが例えば会計事務所がそういう機能がどんどん増えていくと、そこに頼むということもありましょうし、ただ、現代の法務部門っていうのはやっぱり法律事務所とのパイプが一番強いです。で、知ってる先生もたくさんいますし、だからそこの事務所内でそういう機能が果たしていただければ多分やっぱりお願いをしやすいなと思います。で、ただちょっとやっぱり心配だなと思っているのは、この法律事務所だけではないんですけれども、法学部を目指す人が女性もすごく少ないですね。2割ぐらいしかずっと増えないです。で、法律事務所にももちろん少ないのは、結局大学から来ないわけですし、ロースクールからも来ないから、なかなか増やしようがないということで、先ほどどなたかの先生が業界の魅力をもっと中高生とかにプロモーションしなきゃいけないんじゃないかっていうようなことをおっしゃっていて、私もインハウスロイヤーの団体としては、やっぱり志願者が減っている、司法試験がやっぱり大変だっていう
ことが世の中で思われてしまっているので、希望してこない。それは男性もそうなのかもしれないんです。だから優秀な人がこの業界に来ないとなると、そもそも私たちがいくら言っても、いろんなサービス、高度化ってできないので、そういうプロモーション活動なんかも、どんどん一緒にやっていただけたらなと思います。Thank you very much. Let me ask my friends from law firms, and I'm going to kind of go around to each of you to say, what changes would you like to see? And they could be either facing to the law schools, or it could be how, as a law firm, would you like to better work with your clients? One of the things that I see in the United States is the clients make a lot of demands on the law firms, but they don't necessarily understand the issues the law firms are facing, and there isn't a lot of collaboration between the clients and the law firm. So can I start with you, Hosaka Sensei? Talk a little bit about kind of as a leader and a manager of a great law firm, what are the kinds of changes you would like to see in response to the big issues we've been talking about today? はい、ありがとうございます。先ほど依頼者の方々のニーズがどう変化してきたか、それの延長上にもあるかなとは思ってるんですけれども、先ほどマネジメントレベル早い段階からと申し上げましたけど、もうちょっと具体的に申し上げますと、あらゆる伝統的な法分野、法活動があった中で、それをますます俯瞰的に見ていかなければいけない、ホリスティックアプローチが非常に重要になっているし、ニーズが高いのかなというふうに思っています。で、具体的に私どもでやっているような取り組みはですね、例えば今デジタルトランスフォーメーションなどというのが本当に盛んになってきてますけれども、それを一つやるにしても様々な法律が絡み合うのと、それとともにデジタルトランスフォーメーションをすることによってどういうガバナンス体制が必要なのか。これはデジタルトランスフォーメーションをすれば良いというよりもネガティブな面もあるわけで、そういうものをどうバランス取って仕組みを作っていくか、そういうのをホリスティック、俯瞰的にサービスするっていうのが求められているのかなと思います。で、もう一つサステナビリティとすごく毎日新聞、メディア、もう本当に見ない日はないんですけども、そういったサステナビリティも横断的な法律的な情報で、それもハードローだけではなくてソフトローでもあるし、リアルワールドからサイバーワールド、そういったデジタル化の中でのサステナビリティ、またグローバライゼーションの中のサステナビリティはどういうものがあるかというのも、今までの伝統的な繰り分けではなくて、俯瞰的に見ていく必要があるのかなというふうに思っております。で、もう一つ私どもでですね、取り組んでいるのが、様々な新しいビジネスっていうのがどんどん生まれてきて、生まれていく必要があるということだと思ってるんですけども、それにどういう法律があって、どういう規制があってっていうものを超えてですね、そういった法律フレームワークの枠内でどういう契約体系を作っていくか、今までにないビジネスモデルの中で、どういう体系を作っていくのが、そのビジネスの発展のためにいいのか、それをエグゼキューションデザインプラクティスと呼んで、取り組んでるんですけども、そういった今までにないニーズ、それを満たすための体制ということなんですけども、最後にやっぱり、法律家がやらなければいけないっていうのはですね、リーガルマインドの維持と強化と提供だと思っていて、で、そのリーガルマインドっていうのは、法律知識を情報とかを非常に、きっちりと整えて当てはめるというものを超えて、何がフェアなのか、そういうものが語れる人材こそ、リーガル人材だと思っているんですね。で、そういった意味で、中核的コンピテンシーとともに、補完的コンピテンシーっていうのも、まさに、法律を携わる人間を育てていくためには、補完的コンピテンシーっていうのも、単にノウハウとか、情報とかではなくて、そういったものがあって初めて何がフェアなのか、そういうものが、司れる人材になるのかなというふうに思ってるんですね。で、そういう観点から、教育だとか、法律事務所、あと、研修所等でですね、リーガルマインドの情勢強化という観点から、
どういった課題みたいなのをご認識されたり、取り組みをされたりしようとされているのかなというのは興味があります。You were asking my question, Asako Sensei. I'm going to ask now my friend Matsuro Sensei. Please tell me what are you working on and how are you thinking about some of the challenges or perhaps additional ones that Hosaka Sensei just raised with us? はい。まずですね、学生時代のことから申し上げると、私が大学生だった時、先生方も皆さんそうだと思うんですけれども、なかなかその業界のこととか、あるいは業界実務のことについて、知識や理解というのは全くなかったと。で、それが今、このいろいろな司法改革を経てですね、今の学生と話していると、これは学部生も、大学院生もそうなんですけど、話していると、非常に知識があって、例えば我々のやっているのは M&A の実務について、これはこういうことですよねってことでリアクションがあったりすると、そういう意味で、非常に彼らのその補完的な、そのスキルというのがですね、コアスキルじゃないもの、コアコンピテンシーじゃないものというのが、学校で、大学の方で、相当、ある意味、機会を与えられているんじゃないかなというふうに、ものがまず1点ございます。で、2点目はですね、これは松尾先生がおっしゃっていた、そういった教育というトレーニングというのを、学部でやるのか、それとも、学校でやるのか、それとも、ローファーム等の実務の中でやるのかっていう話で、私は実務の中でもやるべきこともあるけれども、それは OJT という仕事の中での取り組みだけでは足りず、それに加えた、やはり、積極的な取り組みが必要だと。で、これはもう、20年前、30年前から我々の業界でやられていることとして、海外への、実務を積んだ上での留学、それから、法律事務所での、海外法律事務所の研修っていったもの。これは一つ、ある意味、そういったスキルを、身につけるためには非常にいい、トレーニングだったわけなんですけども、最近はですね、例えば、企業と、あるいは官庁との人事交流というようなことも、行われていて、で、企業に、若手の間、あるいは、そういった留学研修を経た後にですね、出向に行くと。で、そこで、出向で法務の経験だったり、あるいは、よりビジネスに近いところでの問題意識っていうものを身につけて、で、また、事務所に戻ってくるっていうようなことが、やって、大手の事務所は皆さんやってると、思います。で、さらに、官庁の観点で今、保坂先生おっしゃったような最先端の、リーガル、イシューについて、官公庁で、例えば、製薬業界の、直面している問題点だったりとか、あるいは、外資規制といった、体内直当の、規制に関する、問題だったりとか、あるいは、自動車業界の抱えている自動運転とか、そういった、テクノロジーの観点での、規制だとか、そういったことについて、出向を通じて、政府の中で、経験を積んで、そこでの問題意識を持った上で、また事務所に戻ってくるっていうようなことが、今行われて、いると、思っています。で、これをですね、さらに進めて、先ほど私がちょっと最初の、イニシャル質問、リアクションで申し上げたように、パートナーレベルでもですね、人事交流とより進めて、インハウスから、法律事務所のパートナー、あるいは官僚から、その事務所のパートナー、もしくは、学所の先生方から、法律事務所の経営幹部っていうような、そういった人事交流がもっと進むとですね、より、そういった問題点っていうのが解消するんじゃないかというふうに私は考えております。以上です。So, Beishu Sensei, you are in a very unique position to comment on this set of developments because you were a general counsel. You are now a leader in an organization that oversees so many different kinds of companies. I wonder, from your perspective, I think you were at Yahoo many years, and then from your perspective of looking at startups, which is now the new ecosystem of technology, how do you see these issues? 法律家の役割をどう考えるっていうことかなと思っています。で、やっぱり伝統的なその法律家の役割はもう変わらざるを得ないですし、とてもチャレンジングな時代に、皆さんと一緒に生きているというところは、面白いところでもあると思ってるんですけど、そのうちの一つがやっぱり、ルールを変えていくっていうことがですね、やっぱりフレームワークとして必要だというふうに思っています。もちろん既存のルールをどう適用するのかっていう観点から、いろんなことを、やっていくっていうのが、弁護士の仕事の一つではありますけど、それだけではなくて、既存のフレームワークをどう変えていくのかということがですね、チャレンジングのところかなと思っています。
先ほどちょっと司法試験の件が出ましたけど、基本的には司法制度改革が終わったっていう認識で皆さんいらっしゃるのかどうかだというふうに思っていて、自分たちの働く領域をめぐるルールに関しても、どういうふうに変えていくことで、どういう、世の中を作りたいのか、どういうロイヤーたちの仕事を作り出したいのかというところに、深くつながってくるというふうに思っていて、むしろそういう形から、新しいもののあり方というのをですね、作っていく。で、そういうことに皆さんが関与していくことがですね、経験を積んでいくということにもなるというふうに思っています。特にこの国は、ルールメイキングには、あまり弁護士の方々が携わってこなかったということがあってですね、省庁が勝手に作ってたという時代だというふうに思ってるんですけど、今はそういうふうにはなっていないのでですね、様々な形で、ルールメイキング、ルールを作るところからですね、関わっていくというようなことをですね、やっていっていただけるというのが重要かなと思ってます。で、そのために重要なことは、実はクライアントだけではなくて、世の中全体、社会全体のダイナミズムがどう動いていくのか、その中でどういうふうに正義というのを実現できるのかということの視点を必ず持っているということと、それをやっぱり近くにいる CEO とかにちゃんと説明して伝えていくということだというふうに思っています。そういう情報提供と自分たちがルール、フレームワークを作って変えていくというこの2つの視点をですね、持っていただくと、クライアント側としては非常にありがたいかなというふうに思っています。That is, Bishop Sensei, you are so wise. I just taught a course with Ben Heinemann, who is the general counsel of General Electric, who's written he's written many books, one about being a general counsel, but one is a very important small book directed to CEOs. And it's just to your point, it's called High Performance with High Integrity. How do we put those two things together? Because all successful businesses have to have high performance or they go bankrupt. But if they don't have high integrity, they can't survive. And I think your points are very, very thoughtful. I'm going to ask both Matsuo Sensei and Umezo Sensei to comment on this issue, but I'm just saying to you, Young, we're going to have time to go to some questions from the audience after I hear from these two distinguished lawyers. So please be ready with your questions. So Matsuo Sensei, please tell me, what do you see? What sorts of changes you would like to see? Thank you very much. And I will use the same style as the previous one. 同じように日本語でお話ししますが、チャットに出します。まず松村先生の方でちょっと補足いただきましてありがとうございます。ちょっと OJT っていうふうにちょっと言うというのはあまり不正確で、それ以外も含めてですね、ローファームで様々な教育が提供されているということで、補足ありがとうございます。で、ちょっとローファームのチェンジということで、私自身がですね、パートナーを務めておりまして、また、クライアントに出向経験もございますが、やっぱり法務部というものがですね、バリュー、価値というものに対して、非常に重視するようになったなという感じがございます。それは特にですね、弁護士やですね、法律事務所というのを、評価する際において、本当に価値を提供しているんですかということになります。で、そのためにですね、きちんと効率的なですね、対応ができるように、法律事務所も変わっていかなきゃいけないということなんだと思います。ちょっと一つの例を出させていただきますと、やっぱり企業法務事務所は多分こちらのパネリストの先生方もそうだと思いますが、原則としてタイムチャージを使って請求しているわけですよね。でも、本当にお客さんは、若い弁護士がたくさんタイムを使う、時間を使うこと、これを望んでいるんですかっていうと、そうじゃないですよね。あくまでも結果として価値が与えられること、付加価値があること、これがお客さんが欲しいことです。そこでいかに価値を上げ、そしてコストを下げるかと、そしてその一つの方法としてやっぱりリーガルテックをどう利用するかというのが法律事務所にとってとても重要なんだと思います。で、多分こういうふうに言うとですね、もしですね、リーガルテックをたくさん使う、それに完全に依拠してしまうと、そうするとユーザーのですね、お客様であるですね、お客様である企業法務部門はですね、
どうせ法律事務所に頼んでもリーガルテックに丸投げするんだったら、そんな法律事務所に頼みませんよと。自分たち自身、企業法務部門自身がですね、リーガルテックを使うから別に法律事務所いらないですよと。こういうふうになるんですかという質問があるんだと思います。で、私の答えは違いますという答えになります。なぜかと言いますと、私の理解するところによれば、リーガルテックがですね、与えるですね、効率性の向上及び価値の向上というのはですね、我々弁護士がですね、お客様である企業法務部門に提供している価値とは違う方向性の効率化や価値であるというところが私は大事だと思います。こういう抽象的なこと言っても分からない、ちょっと具体的なですね、例えば AI によるですね、契約レビューの例を出してですね、ご説明させていただきたいと思います。で、じゃあ一体ですね、今のAI 契約レビュー支援システム何やってるのかというと、チェックリストがあるわけですよね。そしてそのチェックリストをですね、我々がアップロードした契約と突合、マッチングをしていくと、こういうことで、チェックリストとのマッチングが自動的に行われることによって、こんなミスしてるんだと、こんな問題があるんだということが、一覧化されて、とってもですね、効率的で、かつ効果的なんですよね。それによって、ミスもですね、防げる。素晴らしい。ただ、その素晴らしさというのが、我々、弁護士が提供する素晴らしさなんですか？それは違いますよね。ただの一般的なチェックリストに対する突合であって、弁護士のようなですね、レビュー、具体的なですね、状況に基づく具体的な契約のレビューではないわけです。ですので、リーガルテックや AI は確かにですね、効率化やですね、付加価値の向上という意味ですごい貢献があるわけですが、だからといって我々、法律事務所の弁護士に対する脅威にはなってないということであります。ちょっと私の方でのですね、最終的なコメントとしましては、日本においてもですね、イノベーションをですね、弁護士事務所、法律事務所がですね、取り入れているかというのはですね、重要なですね、差別化要素だと思っております。そしてその法律事務所というのはですね、自分自身を改変し、そして新しいイノベーションに適合していく。それによって、より多くの付加価値をですね、クライアント企業に与え、そしてその費用をですね、より低減していくということが重要だと考えております。以上でございます。Thank you very much. Matsuda Sensei, innovation is the key, and we hear this over and over. Thank you. Umezu Sensei, if you would give us the last word, and then Young, if you're ready to ask questions from the audience. はい。二つだけ私から申し上げたいと思います。一つは、将来像としてのクライアントとの関係についてなんですけれども、我々はもともとクライアントから仕事、クライアントのニーズを聞いてそれに応えるという仕事をしてきたわけですが、将来像としては、やはり私が理想とするのは、社会貢献のイニシアチブを共にやるような関係です。これはすでにですね、私どもでは、依頼者の企業とともに、日本では非常に難民の認定が厳しいんですが、その認定を取る支援活動を行うとかですね。あとは榊原先生にも大変お世話になってますが、LGBT の支援を行うとか、こういったことを企業の依頼者とともに行うイニシアチブと、これをより広げていきたいなと。残念ながら、まだ私どもの事務所でも、パートナー全員がですね、その重要性をよく理解しているわけではなくて、私は日々啓蒙に努めているわけなんですけれども、やはりそのようなイニシアチブで、法律事務所インハウスの垣根を越えて、弁護士が、社会に貢献すると。これは、日本においても特にこれから重要になると考えております。それがその業界全体の将来の、私にとっての理想像になります。次に若い人たち、法学教育に関する私のコメントを申し上げますと、日本の法学教育は、質が高いと思いますが、日本の大学教育の構造に根ざす一つの問題があると思っておりまして、日本では、文化系と理科系がサイエンティフィックが分かれていると。で、
文化系に行く人は、東大、京大は別ですが、数学の勉強もしないで済むと。逆に、理科系の人たちにとって、文章を書くということは苦痛でしかないということなんです。で、自分の子供なんかと話してても、今、優秀な人たちはやはり、マセマティクス&サイエンス、そういう分野が人気があるわけなんですね。で、やはり、その垣根を越えて、理数系のバックグラウンドの、優秀な人たちをこの業界に取り込んでいく必要がありますと。で、我々の中でも、ジェイソンさん同様にですね、テクノロジーの専門家で法律を勉強するというよりも、主にそちらを勉強して、パテントリティゲーションをやってる人たちがいます。で、アソシエイトでもそういう人は少しいて、まだ少ないですけれども、とても価値があります。やはり、そういった人たちをもっと業界全体で増やす必要があって、そういう意味では、ロースクールのその法律未修の人たちを受け入れているコースがありますが、そこで理系の人が入りやすいプラットフォームを考えてほしいと。で、実は法律は、論理的、ロジカルティンキングなんで、サイエンスやってきた人たちにも取り組みやすいと思うんですね。そういった面を強調して、よりその、理数系の優秀な人たちをこの業界に取り込んでいってほしいかなと思っております。以上です。ありがとうございました。So, Ubeza-san, you are both a great parent and partner because you're giving your children wise advice. I will just say very quickly, at Harvard Law School, we now have a preference for students who have a quantitative STEM background, and we are instituting courses at the law school in quantitative methods. And as for partnering with your clients on social justice initiatives, nothing could be more important to build a working relationship of trust. And if anybody doubts that, you tell them to come see me, and I will talk to them for you. Thank you. Bang-san, please tell us, do we have some questions from the audience? Because this has been a fantastic panel. Yes, of course. I think we are about 10 minutes over, and I guess this concludes our panel discussion. So I think we have some questions that's coming in, and for that, we'll hand over to Ueda-san to give some questions for you, to Professor Wilkins, and for the panel members. So everybody, if you can, turn the, I guess, the translation button, or Professor Wilkins for you, if you can listen in English, that would be very helpful. So Ueda-san, over to you. はい、よろしくお願いします。それでは、ここから質疑応答のセッションに移りまして、いただいておりますご質問について上田から読み上げさせていただきたいと思います。で、先生方にご回答いただくということです。まず一つ目ですけれども、これ英語で来ています。それからもう一つ、前半の基調講演の質疑応答というか質疑もありますので、織り交ざってますので、そこら辺をご容赦いただければと思います。一つ目です。これ英語で来ています。How technologies like GPT-3 could shape the lawyering in accessing, processing information, even to automate lawyers' output documents and even decisions. So I'll just say very quickly, because I think some of the other panelists have already commented on this. We are absolutely going to see document automation, machine learning, artificial intelligence. All of this is coming to law. Digitalization has happened to all of our clients, and we have been the slow ones. But the pandemic and everything is really kicking that into high gear. So we're absolutely going to see that. I don't think it will replace the judgment of lawyers. It's still, as my friend Jason will attest, there's a saying we have in English, garbage in, garbage out, meaning if you don't understand what's going in and understand how to interpret it, you're not going to make wise decisions.
but absolutely, lawyers are going to have to learn much more about this. And there's a whole variety of alternative providers, including Thomson Reuters, since we're the privilege of having their be our host, who are churning out lots and lots of tools for lawyers to think about things like contract analytic and machine learning, et cetera. And maybe Professor Wilkins, could I jump in? This is Jason. Please, Jason, you know way more than I do. Well, I wouldn't say that, but I'm more focused on it every day, maybe, so for the digital side. We break it down into two buckets. One is how do we solve old problems in new ways? And then the second is what are kind of new strategies or processes that we should be implementing. So the old problems for new ways, that's the complete customer or client life cycle. So that means how does someone ask for help? So, it used to be email or going into the office. Now there needs to be a way to do it centrally or with a good system. So we have a system that collects in multiple languages, any legal question anyone has in the world. And then we have a process by which the legal team can assign the right person to answer that question timely. Then we can track the responsiveness. How soon do they respond, or, are the customers closing these issues, things like that. If you look at how do you archive data, right? That's also now digital. In Japan, I noticed when I moved to my company in Tokyo, there were boxes of documents everywhere. So we had to go through those boxes of documents that were not being used and digitize them and put them in a way in which the customers could use them easier and our legal team could use them. And if you look at, compliance hotlines, right? It used to be you went to visit the compliance manager on floor 12 to ask the question. And now, there's much better practices like anonymous hotlines and ways in which you can collect it in different languages. And so there's a long list of old problems that we're solving in new ways to better support our customers, which is not only our business partners, but also shareholders in the community at large. And then we also have those new strategies that Professor Wilkins and others were talking about, which is how do we make our jobs easier in-house? And so our role is, and some of our fellow Bengoshis or distinguished Bengoshis at the law firms were highlighting kind of where does the threat come from? The threat comes from my team, right? My team is trying to do more of what you're doing. So our job is to hire smart, talented people from your law firms and put them into my team, develop the skill sets and training for them to be able to make very quick decisions with less than perfect information to help the business move forward quickly. And these tools help us make that transition to be more efficient and quick. So, not to say that we're intentionally trying to take over the market share or business, but that's what our customers are demanding, right? Our CEO, in a meeting with me doesn't want me to come back in 2 weeks with a response, right? I have to come back to him with that response, hopefully in that meeting. And if no later, in the next 12 hours, let's say, with a rough estimate of what we can do and where can we go. And these tools help us do that, right? The Practical Law, Practical Connect, automated contracts help business members continue to move quickly. So thank you. Thank you.2つ目のご質問いきます。If law is binding on authoritative values or decisions, or rules for all the people or state, how can democratic countries and non-democratic authoritarian countries and that have emerged, how values of democratic countries can compare with values of non-democratic countries? This is a very, very difficult question. And I bet all of the companies, Jason's included, but other companies and Bashant Sensei, if you have a global company, you're dealing in countries that are not always like Japan or like the United States. The way that I always think of this thing, I once did a thing on the Foreign Corrupt Practices Act. Many of you know it's an act of the United States. We have them now in many parts of the world. And I had the general counsel of Vale, one of the big
mining companies of the world. And he once said to me, you don't dig for coal in Central Park, which means the places you're likely to find the resources are not the places that are maybe going to have the most conducive rule of law. And I think companies, when I teach my class with Ben Heineman, so we teach a course called Challenges of a General Counsel. And it's so great to teach with Ben because he's, you know, one of the world-renowned general counsels. He says it's very critical that a global company have an internal set of ethics that they're going to apply around the world, even in countries where those ethics are not followed or even the law of the land. Because if they start doing what people do in countries with authoritarian governments or unethical practices or bribes are acceptable, then pretty soon those people who are in that country are going to come back to their own country and start doing the same thing. So, and they're looking for their law firms, to my law firm leaders here, to help them to set global standards that they can follow in a way that they can maintain the integrity and the trust of their most important resource, which is their employees. And I have to say, at this moment, I don't know what's happening in Japan, but certainly here in the United States, where human capital is more precious and more fleeting and has more options than ever, our people are looking at us and saying, we don't want to work for a company that we don't believe in. And so this is a really critical question. I don't think that's an answer, but I think it shows how important the issue is. はい、ありがとうございました。日本語でいただいている質問の方にちょっと移っていきたいと思います。一つ目です。ウィルキン先生の本日のプレゼン、とても興味深く拝見いたしました。そのプレゼンテーション内容と日本の状況の移動、違いについてお伺いしたく存じます。日本でもロースクール制度が導入されて、その制度の創設趣旨は弁護士を増やすことで世の中のニーズに対応すること、また仮に弁護士にならなくても、企業の法務部門であったり、あるいはそのような法律の専門部門でなくても、法律を活用して世の中で活躍する人材の増加が要請されていたというものであったと思います。しかし、実際にロースクール制度が機能しているかといえば、弁護士が増えても就職できないとか、司法試験に受からなければ就職にも困るというような結果となり、最近ではロースクールを経ずに、経由しないで、司法試験を受験する方が増えている状況にあると認識しています。ウィルキンズ先生の本日のプレゼンと日本の状況は異なるのではないか、日本では法務専門職への需要は大きくないのではないかと思われました。その点、どのようにお考えでしょうかというご質問です。So I both agree and disagree. I agree completely that the systems are different and each one has its strengths and weaknesses. So in my country, we have a very restrictive legal education, meaning there are only about 200 law schools in the world. It's extremely hard to get into one of them. But once you become a lawyer, you go through law school, it's actually relatively easy to pass the bar exam. And once you pass the bar, you can do anything, right? You can practice any kind of law, public, private. You can be a judge, in-house lawyer, outside lawyer. And the monopoly that lawyers have on legal practice is very wide. In Japan, it's very different. In many other countries based on the German or continental system. So you have legal education for many, many people who never become lawyers. In fact, the number of people who become lawyers is quite tiny compared to the people who go to law faculties. And now you have a system where you can take the bar exam and not have gone to law school. So it's a very different system. Having said that, I think the demand for people who have lawyering skills, whether you call them bengoshi or in-house counsel. When I first came to Japan, you could not be an in-house counsel and be a bengoshi.
until the person who became the general counsel of Toyota, who was one of the most famous lawyers in Japan, said, I'm not giving up my Bengoshi card and I'm going to be the general counsel of Toyota, and they changed the rule. And most of the people who work in the government bureaucracy who would be lawyers in the United States are part of a professionalized civil service in Japan or Germany or France or other countries that have that system that we don't have. But I think the basic idea of how to integrate law and legal knowledge with these broader social, political, cultural, economic issues is one that Japan has, the US has, China has, Germany has, Brazil has, and what we call those professionals and what their qualifications are may vary, but the need to integrate law and business and politics and strategy and economics and culture and diversity and humanity and individual rights and freedom, I think, remains. はい、ありがとうございます。次の質問に行きたいと思います。すみません、榊原先生にお伺いしたいのですがというご質問で、榊原先生にお伺いいたします。企業が社内弁護士から将来のジェネラルカウンセルを見出す場合、外部招聘ではなくて内部人材を前提とした場合、どのようなキャリアビジョンで描けばよいでしょうか。というのは、法務部門にずっといたからといって、ジェネラルカウンセラーになれるというものでもないかと思いますので、ということで、榊原先生、いかがでしょうか。はい、素晴らしいご質問であると思います。ジェネラルカウンセルっていうのが、法務の専門家でずっと法務だけをやっている、特に企業の場合は、いろんな会社ありますけれども、特定の分野しかやらない機会に恵まれないという企業もあるわけですね。大企業に行けば法務の中でいろんなことを移動していけばですね、法務部門の中でもあらゆる分野も経験できますし、例えばその経営企画に行くとかですね、障害部門、ルールメイキングなんかの部署に行くとか、そういう機会に恵まれる企業もありますけれども、そうじゃない場合は、今言われているそのジェネラルカウンセルに要求される、スキルを得ようと思うと、例えば企業外、転職ですね。今日は観光庁に行くとか、法律事務所に行くとか、他の企業に行くとか、そういう人材流動化によっていろんな経験をして自分のレジュメを眺めたときに、ジェネラルカウンセルとしてふさわしい経験が書けるようにしていくということは、キャリア形成として、自分自身でやっていけばいいのかなと思いますし、幹部の方はそういうことができるように若い方にしてあげないといけないのかなというふうに思います。ありがとうございました。たくさんご質問いただいているんですけれども、次の質問で、最後にさせていただきたいと思います。ご容赦ください。最後の質問になります。本日のウィルキンズ先生のプレゼンテーションや、パネリストの先生方のコメントを見ていると、弁護士資格や法律の知識は最低限の前提で、その上で、例えば公共政策や経済学、企業経営、ファイナンス、情報システム、AI などの、それ以外の分野の知見を深めて、法律分野に限られず活躍する人材を求められているというように思いました。しかし、これは相当難しいことではないかと思いました。日本で例えば弁護士資格を有して、かつ経済学で PhD を保有する人であるとか、弁護士資格を有しているデータサイエンティストというのがいるのかというふうに考えたということだ。いるでしょうかということです。で、米国ではどうなのでしょうか。容易なこととは思いませんでしたが、これが当たり前の時代になっていくのでしょうかというご質問です。これはウィルキン先生にお願いできればと思います。So it's a wonderful question, and it's a wonderful one to end on. Part of what makes this such an exciting time is because the questions are so big and so complex. How do we think about the global economy? How do we change climate change? How do we end income inequality? How do we bring social justice? And of course, they're way bigger than any single person can answer. So I'd say, let me give you kind of three responses. One is that
we ought to make more opportunities available for people to be dually qualified. So, for example, we are just beginning to see joint degrees in law and computer science, or law and economics, or law and sociology, or law and government. I think we should encourage people to do that, but that's only going to be a small number. The second part is we should provide some basic orientation to these other fields to people both in law and in those other fields. So listen, we all have one of these, okay? It's my iPhone. It rules my life and ruins my life. I don't need to actually know how this thing actually to program it or make it work, but I do need to know what it's doing, right? What kind of information is this collecting about me just when I turn it on? That doesn't require me to know how to build it, to program it, but it does require me to understand the social and legal implications of this device. It's that kind of knowledge that I think we could teach in law school. Similarly, engineers who build and program these things, they better learn what the social implications of what they do are. I think too often engineers are taught if it's a cool new thing, and if it's fast, and if it's nobody's done it before, then it's great. And who cares who's going to use it for what? In other words, facial recognition software, great, it's cool, we can do it. Only what if it's going to be used by police departments in discriminatory arrests, or artificial intelligence for job applicants? We better figure out how that might be used to screen out people who live in certain neighborhoods simply because those are high crime neighborhoods, right? These are real examples. Or bail, AI that sets how much money you can be set free on bail pending trial, which takes past results as an idea. Well, that has an impact on different kinds of people. So I think we need to provide basics about what the social implications of technology are, and letting lawyers understand how technology shapes social experience. That's the second part. But here's the third and most important thing. No one does this alone. These are not problems that can be done alone. My favorite example of this is if you look at the Nobel Prize winners for science, it used to be one man. And Sakabari Sensei, it was always a man, right? It was one man in a lab. He was a genius, Alexander Graham Bell, whatever. Now it's 15 people working in labs all across the world, collaborating, multiple disciplines, physicists, biologists, geneticists, coming together to solve complex problems. We as lawyers too often are taught that the best lawyers are the ones who can sit in their offices by themselves, read the law, and come up with the right answer. That's not the model. The model is collaboration across disciplines, across specialties, to provide what I like to call integrated solutions to complex problems. And if we could teach our young lawyers to embrace that, to stop calling people who they work with on problems non-lawyers, as if they're non-people, and to start thinking about how to collaborate across disciplines and specialties, and across geographies and cultures and all sorts of difference. That's the best meaning of diversity. That's our best hope of solving problems. And I'll just take this as a moment, since I have the floor, to say I have learned so much
from these few hours with these amazing people from Tokyo and all over Japan who I don't get a chance to interact with nearly as much as I would like. But this is just a small microcosm of how we can learn from each other if we have the opportunity to come together and share. And Bangsang, I want to thank you for giving us this opportunity, and I want to thank you all for listening to me in my language. I want to thank the translator, who is just remarkable at being able to translate back and forth. And I hope we'll be able to reconvene this conversation, hopefully over a fantastic dinner at one of Japan's great restaurants. Thank you very much. Thank you, Professor Wilkins. Although we have received many other questions, it's unfortunate. I think it's time to close session for today. So thank you very much again, Dean Osawa, Mr. Besho, Mr. Osaka, Mr. Umezu, Mr. Matsumura, and Ms. Sakakibara, Mr. Tamaruya, and Mr. Matsuo, and Mr. Hall, for all, and of course, all our attendees and participants today for joining. And I want to express my, again, special thanks to Professor Wilkins for your presence today to provide your valuable perspectives and insights on such important and timely topic. And finally, I want to, I wanted to hand it over to you again, Professor Wilkins, to make any final remarks if you want to, but I think you already did, but is that okay? Well, I will just say this. The one thing I said, I keep inviting myself to Japan because I love Japan so much, but I want to invite all of you, if your travels bring you to the United States, if you find yourself in Boston, my students would so benefit from having the opportunity to speak with you. I know that I would as well. So again, thanks all of you. Thanks to the Thomson Reuters team, to Miwa, to everybody who helped to put this together. This is exactly what we need at this moment, particularly at this moment in our history. Thank you, Professor Wilkins. And as you mentioned, we look forward to having this event sometime next year in person, when you'll be able to travel to Tokyo, and we can have this kind of a discussion again at that time. So thank you very much, everybody. I'm sure all of you are very busy at this time, but thank you for being available for this great session for us, for our Japan community, for legal community in Japan. I'm sure that we'll have a fruitful and rewarding future for everyone here in the midst of, I guess, in spite of the pandemic that we're going in. So, and Westlaw Japan and Thomson Reuters will keep pursuing further growth and innovation to support the legal community in Japan. So thank you very much for everybody joining, and best of luck, and have a nice day. Thank you. Thank you. Bye-bye. Thank you very much. Very much. Thank you. はい、皆様本日はご参加いただきまして誠にありがとうございました。これにて、本シンポジウムを終了させていただきます。台数字にアンケートが表示されますのでご協力いただきます。